Azul fell-awen, mazal ad d-nawi timuɣliwin n kra n Yiqbayliyen i yellan deg umaḍal ɣef uprocès neɣ le verdict-agi isewhamen aṭas, aṭas, ɣef temsalt n Ǧamal Ben Smaɛil, iɣsan-is di talwit, akked telmeẓyin n Larebɛa n At Iraten imi ḥekmen ass n letniyen 23 Tubeṛ, 38 imi ṭṭfen s lmut, 26 iseggasen n lḥebs, yiwen s 10 snin, tmanya s 5 iseggasen, ma d 14 3 iseggasen, 26 serrḥen-asen, neɣ l'acquittement. D anect akka ad nwali akked umeddakel asellaḍ igran-nneɣ si Lmarikan, si San Francisco, Mulud Ḥemrani, ma iniɣ azul fell-ak. Azul a Dda Racid, azul akk imsefliden n TQ5 Media. Wi yufan Lmulud, ad d-tiniḍ aseqsi amezwaru d acu d anamek izmer ad t-tefkeḍ i temsalt-agi isewhamen akka i t-id-nniɣ. Tura tella temsalt n At Yiraten, c'est-à-dire At Yiraten-agi deg umezruy-agi nneɣ, yal tikkelt ttuɣalen-d Wat Yiraten-agi, uɣalen, c'est un symbole di tmurt n Leqbayel. Tamsalt n warrac-agi n At Yiraten, am akken, am temsal-agi nniḍen akk-nni, ça rentre dans le processus de la théorie du choc que subit la Kabylie, tura bientôt depuis 4 ans, depuis le Hirak ar wass-agi. C'est-à-dire, ɣlin-d fell-aneɣ de tous les bords, c'est une tentative d'en finir avec la question kabyle en général. Ma d-tiniḍ a Lmulud, de tous les bords, y compris le sport. Atan, Crif Mellal si Larebɛa n At Yiraten daɣen, surtout le sport, surtout le sport avec la charge symbolique, madame, i tesɛa la JSK, di la lutte identitaire, culturelle n tmurt n Leqbayel. C'est sûr, les choses sont interliées. Tura teqqim-d ar temsalt-agi n warrac-agi n Larebɛa n At Yiraten, neɣ tamsalt n Larebɛa n At Yiraten akken i walaɣ semman-as kra n les analystes, kra n les observateurs di les réseaux sociaux. Nwala abrid amezwaru, ḥekmen nnig 90 yemdanen s lmut, plus de 90 condamnations à mort, dans un procès bâclé, dans un temps record, c'est-à-dire l'essentiel, c'est d'alimenter la polémique, c'est d'alimenter la terreur dans les cerveaux des Kabyles. Rapidement, selken, ɛeddan, ḥekmen-asen s lmut i 90 yergazen, tlawin. Tura, mi iɛedda lweqt, rran-d le procès. C'est normal, les procédures judiciaires di Lezzayer sɛant trois niveaux, tura c'est le premier appel. Sneqsen di kra. Simplement, le stratagème, c'est de maintenir la pression, c'est de maintenir la terreur dans les cerveaux des Kabyles. Axaṭer mi tekfa tadarnut-a, c'est-à-dire, les médias ad hedren ɣef teqsiṭ n Crif Mellal, mi tekfa taki n Crif Mellal ad d-rren taki les détenus politiques, mi tekfa les détenus politiques ad d-rren tin n Ferḥat, ainsi de suite. Et dans tout ça, Leqbayel doivent rester dans la torpeur. Ur tettixir ara seg-neɣ. C'est pour ça, nekkini, gardiɣ l'espoir, ǧǧiɣ layas, ǧǧiɣ asirem deg uzekka, d akken skud mazal xeddmen timsal-agi, bnadem ad ifhem d akken ils sont faibles, ils essayent toujours de prendre le dessus. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt a Mulud, s tidet, ilaq ad aɣ-ikcem layas, aṭas i iɛeddan, aṭas i tɛebba tmurt n Leqbayel, si zik ar tura, maca taggara-ines ḥaca tifrat, ad d-yuɣal usirem. Wi yufan tura kečč a Mulud, si tama-k ad d-tiniḍ amek yezmer ad d-yuɣal usirem? Tura, a Dda Racid, yal tikkelt tamurt n Leqbayel tettɛeddi-d si kra n lewqat n ẓẓmeg mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ameɛna yettqabal-aɣ-d usirem, ma yella nbennu neɣ neqqim kan di lebni-nni n wayen i nebɣa i warraw-nneɣ azekka. Tura ma nuɣal-d ar s amezruy-agi, les condamnations à mort, les condamnations à mort di tmurt n Lezzayer, nniɣ-t-id yakan, c'est des condamnations politiques, parce que di tmurt n Lezzayer, il y a pas de justice, comme institution, d taseddut ileḥḥun s isuḍaf neɣ s leqwanen, u ma xedmen kra n verdict, ma ddaren kra n verdict, c'est un verdict qui est issu des lois. Tamurt n Lezzayer, c'est pas comme ça, mačči akka i tetteddu tmurt n Lezzayer. Tamurt n Lezzayer d tin itteddun s lbaṭel, mačči s lqanun. Tura amezruy, les condamnations à mort-agi, wigad yettwakundanin à mort di tmurt n Lezzayer uqbel l'indépendance d les Berbéristes, widak-nni kundanin-ten à mort, nɣan-ten sur place. Llan wid irewlen deg-sen, ur llin ara di tmurt n Lezzayer, ur ten-yewwiḍ ara ufus n le FLN am Racid Ɛliḥya, tekfa lgirra, ur t-nɣin ara, ǧǧan-t, atan mazal-t yedder ar tura. Lḥusin Ayt Ḥmed, en 1963, il a été condamné à mort. Mais il a été acquitté, iruḥ comme réfugié politique en Suisse. Ikemmel ussan-is armi d asmi. Par contre, le colonel Chabani, il a été condamné à mort avec une exécution immédiate parce que ils ont senti le danger venant de lui, immédiat, c'est un danger meqqren. Ils l'ont exécuté sur place. Ad nelḥu ciṭuḥ lweqt, les poseurs de bombes, ils ont été condamnés à mort par le tribunal militaire. Mais, 10 snin mbeɛd, neɣ 12 iseggasen mbeɛd, bien sûr, avec la mobilisation des militants, ils ont été libérés en 1989. Donc, annect-agi, daymi i d-qqareɣ yal tikkelt, tasarut, imeḥbas-agi neɣ imeḥbas nniḍen, deg ifassen-nneɣ i tella. Ma yella amennuɣ-nneɣ yelḥa ar zdat, nessaweḍ adabu n Lezzayer ad t-id-neknu ar tidet, imeḥbas-agi ad uɣalen s imawlan-nsen. Ma yella neǧǧa timsal akka ad teddunt, nefka-yas i udabu-agi littseɛ ad iserwet akken yebɣa, bien sûr, bien sûr, arrac-agi-nneɣ ad ruḥen d iseflan. Ur nsettu ara daɣen, aseggas-agi win iṭṭfen tisura di tmurt n Lezzayer, Mhenna Ǧebbar, iḥekmen-as yakan 20 sna n lḥebs, gar kra iseggasen kan ar deffir. Yeffeɣ-d di lḥebs, yuɣal akter n wakken yella zik, rran-as ccan akken akter n wakken yesɛa zik. Donc, ayagi, nekk ttwaliɣ d asirem i ɣ-d-yeǧǧa i nekni, i wakken ad nkemmel. Arrac-agi, ur tekfi ara teqsiṭ-nsen, am wakken ur tekfi ara teqsiṭ-nneɣ nekni. D acu? Ilaq ad nbedd ar temsal. Les militants politiques, la société civile, surtout, surtout wid yellan di l'étranger, parce que c'est très, très important, xaṭer aseggas-agi di tmurt, la répression tewweḍ ar yiwen niveau insupportable, ur zmiren ara lɣaci, même pas ad d-inin awal akka, ad t-id-ssefrun, xaṭer win d-ineṭqen ad s-d-isawel le procureur. Donc, nekni s wid yellan di l'étranger, nezmer, ma neqqim i temsal s telqay, ma neqqim i temsal s tidet, nezmer ad nessenquqel adabu-yagi, u tilelli n warrac-agi ad tili d tin ay yilin gar ifassen-nneɣ. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt, Mulud. Ad tekfuɣ kan s yiwen useqsi akkaki d aneggaru, wala qqaren aṭas i ɣ-d-yettwalin, acku nebɣa kan d tamuɣli taxfifant, fessusen, n Mulud ɣef wayen akka i d-iḍran akkaki i ilmeẓyen n At Yiraten. Aseqsi-w aneggaru n Mulud, wi yufan ad d-niniḍ tura atan Lezzayer ɣef tizi n tefranin i d-itteddun n tselwit, amek i tezmer tamurt n Leqbayel ad tili di liḥala-agi i d-itteddun, neɣ les échanges-agi i d-itteddun n Lezzayer? Twalaḍ a Dda Racid tura, c'est-à-dire amek mcuddent akk temsal, c'est-à-dire timsal, surtout di tmura-yagi, le tiers monde. Ay taqsiṭ tmuqleḍ, ad tafeḍ tcudd ar tudert n tmurt s umata. Certes, c'est une réalité, les élections présidentielles de 2024 s'approchent. Et teẓram di tifranin n tselwit di tmurt n Lezzayer, c'est un moment historique, c'est un moment très, très important dans la vie de l'Algérie. Anda yettili un remodelage politique à travers les redistributions des cartes dans de différents clans. U ma neẓra belli les clans di Lezzayer, c'est quelque chose de très, très fragile. Ils se font, ils se défont au gré de certains détails d imecṭaḥ, parce que c'est pas des clans idéologiques iǧehden. Donc, yal tikkelt ma ad qerbent tefranin, le pouvoir, il joue la carte de l'apaisement. Simplement, en 2024, la situation internationale se complique davantage pour eux. Ẓriɣ ara ma wigad i ɣ-d-yettwalin ahat llan wid yeɣran le rapport du secrétariat d'État américain à la finance, anda il a mis l'Algérie avec la Turquie et certains pays comme étant des soutiens financiers directs du Hamas, qu'ils ont déclaré comme une organisation terroriste. Ass-agi, les États-Unis d'Amérique est peut-être sur le point de classer l'Algérie comme étant un pays qui finance le terrorisme. Carrément. Donc, annect-agi, il va les mettre sous les feux de la lumière. Parce que l'Occident, quand il se met à analyser un pays suivant les intérêts nnes netta, ça peut devenir problématique pour l'Algérie. Et l'une des fenêtres privilégiées de l'Occident de s'attaquer aux pays qui sortent un petit peu du lot, c'est le dossier, justement, des droits de l'homme. On a parlé la dernière fois de la visite de William Voule, le conseiller du Conseil des droits de l'homme. Clément Voule. Clément Voule, voilà, l'envoyé du Conseil des droits de l'homme. Il n'était pas virulent dans son rapport, mais on peut interpréter ça comme étant un avertissement quant aux actions de l'Occident, c'est-à-dire la communauté internationale aujourd'hui, elle se résume à l'Occident. Du moins que les principes des droits de l'homme, des principes de la liberté, des libertés individuelles, du moins, yettqadar-iten. Ce qui fait, ils sont vraiment sous une pression vis-à-vis de l'Occident, surtout avec la question des événements israélo-palestiniens qui se sont déclenchés deg wussan-agi. D acu, nekkni, ad d-uɣaleɣ ama d ɣur-neɣ, c'est-à-dire ayen i ilaq ad t-nexdem nekkni, on doit être un élément déclencheur, c'est-à-dire ilaq, on doit faire entendre notre voix à l'international pour qu'on puisse créer ce bras de force et créer ce front de pression contre ce régime, les généraux n Lezzayer. Et je crois que s'il y a un travail de fond i yettwaxedmen ɣef ccɣel-agi, l'Algérie va abdiquer. Parce que sɛan aṭas n les cartes deg ifassen-nsen, mebla ma nettu la carte sociale, mebla ma nettu la carte financière, tout ça, c'est des, ma yehwa-yak a Dda Racid, c'est des jokers i nesɛa nekkni deg ifassen-nneɣ, ma yella nessen amek ara ten-nessexdem, azekka ad yili nneɣ mačči nsen. Voilà, tanemmirt. D tidet, d tidet, Lmulud, akka di tmurt ttwacudden yakk, ṭṭfen-ten yakk si yal tama, akka i t-id-tenniḍ, di yal annar, bɣan ad kksen, ad rẓen ifadden, ad rẓen yakk asirem, maca ur ttruẓu ara, llan aṭas iɣerfan i ɣ-icban, am udayen, ahat lukan mačči d la diaspora-nsen, ur tettuɣal ara Lisraɛil, akka i tt-ttaggaden yakk Waɛraben, s la diaspora, Iqbayliyen i iǧehden, llan atnan yakk tura di yal tama deg umaḍal, azekka ad yili, ma yella nmig afus akked wigad i yellan di tmurt, akked daɣen, akka i t-id-tenniḍ, on va tirer profit du contexte international, ahat ad aɣ-iɛiwnen, yezmer lḥal sya ɣer zdat ad d-yas usirem plus vite qu'on le pense. Donc, ilaq ad neqḍeɛ layas, ilaq ad nexdem kan, d axeddim kan i ilaqen, i wakken ahat ad nili newjed asma ilint les conditions gagnantes, akken i qqaren daki di Lkibek. Donc, akken nusa-k-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas a Lmulud. Ulac uɣilif a Dda Racid, tanemmirt. C'est un honneur toujours de participer à les émissions-inek, u ak-iniɣ tanemmirt mliḥ, mliḥ imi ɣ-tettmudduḍ tagnit i yal tikkelt i wakken ad nemmeslay d watmaten-nneɣ. Ak-iniɣ s yal tikkelt nniḍen, ruḥ di lehna. Tanemmirt. Tellam akked Mulud Ḥemrani si San Francisco, deg uwanek n Californie, di Lmarikan, mazal nuɣal ɣur-s ma yili wejdid, umaynut, surfet-iyi, amaynut. D akken daɣen i terǧa vidéo, ttixdem-itt-id ussan-agi deg uẓeṭṭa n tmetti, deg usebter-ines n Facebook, u aṭas i tt-izzuzren, aṭas i tt-izzuzren, yelha umeslay, imeslayen dinna, ahat llan wani dinna, llan deg wanect-agi, ma yella wugar, a wi yufan ad nruḥ ad tt-id-nwali, ad tt-nini i Mulud, tanemmirt mi ɣ-d-tefkiḍ azref, akken ad tt-id-nesɛeddi, akken ad tfehmem d acu d tamuɣli n Lmulud. Tanemmirt a Dda Racid, ulac uɣilif. Maca Mulud, qbel ad nẓer tavidyut-agi-inek, a wi yufan ad nruḥ ad nẓer tamuɣli Ɛetman Bessalem, i d-imeslayen s taɛrabt, akken les arabophones, neɣ wigad i yettmeslayen s taɛrabt, ad fehmen acu akka yeḍran akka di ccṛeɛ-agi n ilmeẓyen n Larebɛa n At Yiraten. Ma d kenwi, ad kem-t-id-iqqimen, qqimet di talwit. سلام. من خلال هذا الفيديو والفيديوهات التي سنقدمها في الأيام المقبلة، سنتكلم وبالأخص حول الملف المعروف بملف قضية اغتيال الشاب المرحوم جمال بن إسماعيل. أولا، يجب أن نفهم ونعي أن هذا الملف لا يخص فقط قضية اغتيال الشاب جمال بن إسماعيل، لأننا إذا قرأنا ملف القضية بتمعن وبعمق وروية، سنرى أن هناك تهم خارج عن إطار الملف ولا علاقة لها به، وهي تهم واهية خيالية تم تلفيقها على أظهر الأبرياء الذين تم محاكمتهم والحكم عليهم بالإعدام، وكذلك عقوبات سجن جد قاسية. هذا الملف إذن لا يستند على أسس قانونية ولا أي احترام لمبدأ المحاكمات العادلة. هذا الملف تم فبركته من طرف أناس داخل المؤسسة القضائية، الأمنية، المخابراتية والسياسية الجزائرية. هؤلاء الأطراف يؤمنون بفكرة أيديولوجية مفادها أن بلاد القبائل يجب محوها سياسيا وثقافيا من على جغرافيا الجزائر، وهذا صرحوا عنه بأسلوب مباشر، وقاموا بهذه الحملة منذ 2019 إلى غاية يومنا هذا. أين هؤلاء يتبنون خطاب وفكرا أيديولوجي قائم على مبدأ شمولي بعثي عروبي إسلامي ظلامي، لا يتقبل أي فكرة مخالفة أو تعددية ثقافية أو سياسية أو أيديولوجية أو حتى لغوية في إطار الدولة الوطنية الجزائرية، وبذلك أعلنوها حربا مباشرة على المواطنين القبائليين. لأن ملف جمال بن إسماعيل ليس إلا ملفا واحد في إطار آلاف القضايا الأخرى الملفقة على المواطنين القبائليين حاليا في الجزائر. لا تخلو قرية ولا عائلة ولا عرش ولا مدينة قبائلية لا تمتلك شخص متهم في قضية تم سجنه أو سيتم سجنه أو ممنوع عن العمل في الوظيفة العمومي أو تقلد رتبات مهمة في سلك الأمن وحتى الحصول على أوراق إدارية. وهناك كذلك المئات ممنوعون من الخروج من التراب الوطني والدخول إليه، مغنين، جامعيين، مثقفين، أكاديميين ومواطنين عاديين أو ناشطين جمعويين. هذه الوضعية نراها بشكل مباشر من خلال ملف جمال بن إسماعيل، أين تم الزج بالعديد من الأبرياء في هذا الملف زورا وبهتانا. وعلينا إذن أن نبرهن حقيقة هذا الملف للرأي العام ولوسائل الإعلام وللمجتمع المدني والمنظمات الحقوقية، لنقول أن مثل هذه القرارات والمحاكمات يمكنها أن تؤدي إلى ما لا يحمد عقباه. ولا يجب أن نأخذ مثل هذه الأحداث بسلاسة. من جهة أخرى، فإن المحاكمة لا تستند بتاتا على أركان المحاكمة العادلة، فهناك العديد من الأبرياء راحوا ضحية في إطار هذه المحاكمة من جهة. من جهة أخرى، الأحكام الصادرة عن القضاة ليست صادرة عن قناعتهم الشخصية لمسؤولية كل متهم بما قام به أثناء اغتيال الضحية جمال بن إسماعيل. أي لم يكن هناك ما يسمى مبدأ المسؤولية الشخصية للمتهمين في جناية أو جنحة أو مخالفة، بل كانت هناك محاكمة جماعية وتهم جماعية وأحكام جماعية على الكل بدون استثناء، وهذا غير مقبول. وسنبرهن كل هذه الحيثيات في الفيديوهات المقبلة، أين سنتطرق إلى كل متهم على حدة، ونبرز المتهمين والمسؤوليات لكل شخص في الملف، ونبرز الأبرياء وكذلك المسؤولية الفردية لكل شخص في هذا الملف. إذن أدعوكم للمتابعة. من أجل إثراء الرأي العام والتنوير وتسليط الضوء على هذا الملف. شكرا. Azul fell-awen. Am akken i t-nerǧa, arrac-nni n Larebɛa, 38 deg-sen, la condamnation à mort est confirmée en appel. C'est-à-dire, i tikkelt tis snat, la condamnation-nsen a été confirmée, ass-agi di Lezzayer. Donc, acu ad d-yini umdan, d ayen yesseḥzanen mliḥ, mliḥ. Imi neẓra yakan d akken d tamsalt n lbaṭel. Wid i d-imeslayen ass-agi, ayen walaɣ akk ṣṣbeḥ-agi, akk deg iẓeḍwan-agi n tmetti, meslayen-d akk ɣef le procès de Larebɛa n At Yiraten, c'est-à-dire, mačči d le procès des assassins de Djamal Ben Smaïl, non. C'est le procès de Larebɛa n At Yiraten. Ça, c'est très, très, très important. Tamuɣli-w ɣef ccɣel-agi, tura nekkini d yiwen ur d-mmeslayeɣ ara, xaṭer acḥal ayagi gar-aneɣ d ssmana ayagi mi commença le procès-agi, ur d-mmeslayeɣ ara akk fell-as. Acku ẓriɣ, c'est un procès politique, le verdict-ines iban amek ara d-iffeɣ. Il faut pas quand même s'attendre à ce que justice vienne de notre bourreau. C'est pas possible. Donc, iban akka ara teḍru. Acu ad d-yini umdan? Tura tayet-nneɣ truḥ ar tyemmatin-nsen, d timezwura. Ad sent-nini kan, ẓremt kan belli mačči weḥd-kent i tellamt, imi mazal tiyemmatin ara yettrun am kennemti neɣ ugar. Xaṭer amennuɣ ur yeḥbis ara. Axaṭer tikli i d-yewwi udabu n Lezzayer i wakken ad ɣ-yekfu, ad ɣ-yemḥu, ur teḥbis ara, ur tḥebbes ara. Ad d-nesmekti kan d akken uqbel arrac-agi n Larebɛa, yella Muḥend Uharun d yimdukal-is, umi ḥekmen s lḥebs n lebda. Yella Lḥusin Ayt Ḥmed, di 63 umi ḥekmen s lḥebs n lebda. D waṭas nniḍen, wa nɣan-t, wa nfan-t, wa ɛeggben-t, wa slaẓen-t. Ihi, tiyemmatin-nsen, d twaculin-nsen, ḥṣut kan d akken mačči weḥd-wen i tellam, win ur yellin ara yid-wen ass-agi, yiwen deg-sen ahat d nekk, nnuba-s ad d-telḥu azekka. Waki, ilaq ad nemsefhamet fell-as, axaṭer tidet, yiwet kan i yellan, mačči 10. Nezmer ad nehder, nezmer ad nesfuǧǧeɣ, meɛna leqrar-is ar zdat, ad neqqim kan ar tidet. Tura, acu ad d-nini tura i watmaten-nneɣ? Yeɛni watmaten-iw, nekk ma d-iniɣ atmaten-iw, lhiɣ-d Leqbayel s umata. Tasarut n warrac akka attan ar ɣur-neɣ. Akka, ulac-itt anda nniḍen, ur telli di ccṛeɛ, ur telli di ddewla, ur telli même di les instances internationales. Attan ar ɣur-neɣ. Nekni, ma yella negzi, ma yella nefhem tura d akken taqsiṭ ɣef tuyat-nneɣ i tebna, ɣef nnger-nneɣ i tebna, icebba-yi Rebbi ilaq ad neqqim tura ar tidet, wa ad nmuqel isufar s wacu ara d-nḥelli tilelli-nneɣ. Axaṭer ma yella nennuɣ s tidet ɣef tlelli-nneɣ, tin n warrac-agi ad d-teddu. Akka, ma yella nsusem, akken nsusem akk ɣef wayen iɛeddan, kul wa ad d-ihegga aɛrur-is akken s-iqqar Sliman Ɛazem. D ayagi kan i yezmer ad d-yili umdan. Taqsiṭ teshel maḍi bac ad tt-ifhem umdan, mačči d lḥaǧa iweɛren. Tura ass-agi, di tmurt, iberdan ahat gezmen di tmurt, ur d-iqqim ara kra n tsertit di tmurt. Ass-agi, il est interdit d'avoir n'importe quelle opinion sur la politique en Kabylie, sauf l'insulte de Ferhat Mehenni. Tu ne peux parler, mais vraiment sur aucun sujet d'actualité, ama d l'administration, ama d la gestion, ama d l'écologie neɣ d ayen nniḍen, ḥaca ma tzemreḍ ad tregmeḍ Ferhat Mehenni. Enfin, tu peux parler, le champ est libre, ma d ayen nniḍen ur tt-, donc, bnadem ur yeṭṭamaɛ ara aṭas deg wayen ay yeḍrun daxel tmurt n Leqbayel. Maca ayen ara yettwaxedmen di berra, d winna i izemren ad yili c'est un contrepoids, d winna i izemren ad ifak iciddan ɣef iganin ay yellan di tmurt. Amek? Tura ma ur nessaweḍ ara ad nesɛu awanek, nezmer ad nessaweḍ ad nesɛu allalen n uwanek. Oui. Si nous n'arrivons pas à avoir notre État, on peut tout de même avoir les moyens de l'État. Et ça, ça fera une très très grande différence dans le cours du combat. Ass-agi, amaḍal s umata tecɛel akk deg-s tmes. Bac ad awḍen wigad isedduyen timsal deg umaḍal ad aɣ-d-walin, llant aṭas n temsal i ɣ-yugaren l'existence-nneɣ, neɣ yugaren tudert-nneɣ, zwaren deg-sent. Donc nekni, ma yehwa-yawen di lweqt-agi ur ɣ-d-iwwi ara umeddaḥ di teqsiṭ, tifrat-nneɣ mazal tḍul. Maca gar-aneɣ nezmer ad nexdem isenfaren igerrzen i tmurt n Leqbayel, wala i yimezdaɣ n tmurt n Leqbayel. Tamezwarut deg-sen, ilaq ad nejmeɛ tadrimt. Ulac amennuɣ ileḥḥun mebla tadrimt. Ma yella ur nessaweḍ ara nejmeɛ tadrimt, yerna d tadrimt n ddula, mačči d tadrimt n wemdan. Il y a une très grande différence entre les moyens de l'État et les moyens d'une personne. Quoique, tura di le monde, il y a des personnes qui ont les moyens de l'État. Simplement, nous devons avoir l'argent. Tamsalt tis snat, c'est les institutions de défense des droits de l'homme. Aseggas-agi, tamurt n Leqbayel, elle est dépourvue d'une instance juridique légale qui défend ses droits, au moins sur le plan des droits de l'homme, c'est-à-dire sur le plan des droits humains. Ass-agi, mačči d tasertit. Ilaq ad nessaweḍ ad nesɛu taseqqamut-nneɣ, ay yilin internationale, i wakken taɛeddiyat tamuḥeqranit yettɛeddin fell-aneɣ, d nekkni ara tt-yessiwḍen s amaḍal. Tamsalt tis tlata, c'est le lobbying. Aseggas-agi, mu tesɛiḍ ara les députés di Marikan, mu tesɛiḍ ara les députés di l'Europe, di le Conseil européen, mu tesɛiḍ ara les députés di tmura n l'Occident, ama d Legliz, ama d Lkanada, ama d l'Allemagne, ama d l'Europe en général, ur teswiḍ ara. Nekkni aseggas-agi ilaq ad nessaweḍ ad nesɛu wid ara yemmeslayen fell-aneɣ, wid ara d-isuɣen ɣef lbaṭel yettɛeddin fell-aneɣ. Waki d amennuɣ n tsertit, ur d-yettas ara kan akka weḥd-s. Waki d amennuɣ i ilaq ad t-nawi, neɣ d tamsalt i ilaq ad s-nesqerdec mliḥ, mliḥ, mliḥ. Amek arami seg wasmi tewwi Lezzayer timunent-ines, sban nesna ayaki tamurt n Leqbayel ur tesɛi ara ameddakel. Daki yeqqar-iyi-d yiwen lkuzayn, uma ad teqsar akka kudes, yeqqar-iyi-d a Mulud, Leqbayel ur sɛin ara xwal-nsen. Si, si, ufiɣ belli awal-is d ṣṣeḥ, parce que tous les peuples, atan ad nettwali en Palestine, le monde entier ala yettmeslay d acu ara yeḍrun di la Palestine, et le monde entier ay yettmeslay ɣef lbaṭel iɛeddan ɣef tmurt n Israël. Meɛna tamurt n Leqbayel ulac wa d-yettmeslayen fell-aneɣ. D ayen yetteqraḥen mliḥ mliḥ, imi ur nessaweḍ ara, ul-nneɣ meqqar, lebɣi-nneɣ meqqar, ul-nneɣ meẓẓi. Nebɣa ad nili d ilelliyen, nebɣa ad nili, ad nesɛu la dignité-nneɣ, on veut être un peuple digne. Meɛna, on n'a pas les moyens, on n'a pas les moyens d'exister sur l'échiquier international et d'être au moins visible. Annect-agi d timsal i ilaq tura ad sent-neqqim, ad tent-nwali, axaṭer amennuɣ tura yewweḍ ar tizi anda ur yezmir ara ad d-yuɣal. Le combat pour notre survie a atteint le point de non-retour. Soit on gagne et on continue à survivre, soit on perd et on disparaît définitivement. Wa d adabu n Lezzayer, d ccɛeb n Lezzayer, contrairement à ayen i ɣ-qqaren di tmurt n Leqbayel, nitni ẓran d acu bɣan. Aseggas-agi, nekkni kan i d-iqqaren nitni ur ḥricen ara, d nekkni i iḥercen. Netta, di tidet, d nutni i yeẓran d acu bɣan, nitni teddez tebrez ɣur-sen. Xaṭer seg wasmi d-tlul Lezzayer akka, akken iqqar winna, tlul-d kan i wakken ad tessenger tamurt n Leqbayel. Ur d-tlul ara ɣef wayen nniḍen. Bien sûr, à travers son projet idéologique et politique, l'Algérie est la négation de l'existence de la Kabylie. Il n'y a pas de solution pour sauver les deux. Lezzayer tlul-d d taɛrabt d tineslemt, Le 1er novembre, yenna-t-id, Lezzayer, ad nennaɣ fell-as, u ad tt-id-nḥaṛ, i wakken ad tt-nerr deg wannar-ines aɛrab ineslem. Nous allons libérer l'Algérie pour la remettre dans son espace naturel arabo-islamique. Ur igar amkan. Le congrès de la Soummam, yenɣa-yaɣ. Carrément, il nous a condamnés à mort et il nous a assassinés. Xaṭer l'assassinat des berbéristes en 1956, c'est un assassinat symbolique de tout ce qui est amazigh, et notamment kabyle, dans le projet Algérie. Tilelli, 62, d lɛesker i ɣ-d-ceggɛen. Xedmen ibaxixen, ur texdim ara Fransa i tmurt n Leqbayel, imi aṭas, la période-agi, aṭas la lumière, aṭas n tafat i ilaq ad nexdem fell-as ɣef tallit-agi, imi tilawin-nneɣ deg idurar, lɛesker n Ben Bella yetɛedda akk fell-asent. Akka, nos femmes étaient violées par l'armée de Ben Bella et personne n'ose parler. Ok? Akka i tella. D tagi i d tidet-nneɣ. Après ma nebɣa ad tt-neffer, atan nwala amek ara d-tuɣal fell-aneɣ. Tamsalt taneggarut, c'est les médias. Ass-agi, la guerre tameqqrant, neɣ ṭṭrad ameqqran iḍerrun di ddunit, atan iḍerru di les médias. I win ur nesɛi ara tiliẓriwin, win ur nesɛi ara leḥbab-is daxel n tiliẓriwin yellan deg umaḍal, ur sellen ara medden i ṣṣut-is. Donc, walaɣ-tt kan dagi kan i d timsal après, arrac-agi Larebɛa, d wikad-nni yenɣan, wikad-nni yerɣan akken di Larebɛa en 2021, d wikad-agi yerɣan di Bgayet, gar-aneɣ d kra n wagguren ar deffir, tifrat-nsen akk attan ar ɣur-neɣ nekni, ma nebɣa ad nennaɣ ɣef tlelli-nneɣ. I wakken ad naweḍ ad d-nessukkes akk izerfan-nneɣ deg ifassen-nneɣ i llan, d abrid i ilaq ad nwali s wallen-nneɣ. Ma yella nkemmel di tsusmi-nneɣ neɣ nkemmel nesɛuẓẓeg i tidet, akken s-yenna Sliman Ɛazem, ad nuɣal yakk am ṭṭbel, mkul wa d-ihegga aɛrur-is. Tanemmirt.